Wa su'alul khamisu, ke su karagande a ti haban fati. Milenŋu karagiya toxo a do 158. Nan doroxoto i haju jeje ɲaxe hara ganani a ganta jongini sunxasun ke siwoy. Miliyonŋu karagi 158, i faba ga fati a ra ke ɲa toxo. A di kagu ɲaxarun pilli toxo xoyi kun manu keta. A do lenɲugu kabi, astaghfir, yo, ke ɲa. A do lenɲugu kabi, a do lenɲaxaru 11. Ilahina ke xeya taxande aljawab. Wona tandangani jabe ŋa ya akhi fillah. Rahimallahu walidakum. Allah gana hinne xa fabay. Ti Allah hinne yurwante. A do muslimi hurencu lew. O da ɲaga haqe tarde ŋa ɲa. An ga da xana jaabi haqati be, Allah ma kita jaabi ken paqati. Wa thaniya. O ga hillani be konno ke xey taxande. Farlangume bane yani. Aya gani xamanu ku soro filli. Na bu yanda gara saxu segu wata. Miliyonŋu karagi 158. A taxandi segundi. A gemme 146. A xamanu ku soro hilli taxe. 146. Sere yimme suna, masha Allah, wala quwwata illa billahi, 73 kita. Amma tugu xamanu xalle ŋana bugu xeye gedi, haqqe be ga toxo, toxo, miliyonŋu karagi, 22000. Lenɲaxaru ku soro 11, lenɲaxarin suna 35240 gode, a do santimunu 6. Lenɲugo suna 70000 kita, masha Allah, wala quwwata illa billahi, a do 400, a do 82, a do santimunu 2. A taxandini kundu. Wa su'alu sadisu, ke so tumundi ɲa hay. Takhasa ma'a zawjatihi. I di kagu ɲaxare ɲangaja. I ta dangani, i da ŋara warayu sikki. Daga xa kandi i da ŋara warayu sikki. Awa, i goni ti i ra ndaga yaxare ke sagandini. Maro sere tana gana yaxi me birere. Ken na xollonta xa yimmen. Ken bire na kata wutu. Bo yimme ti de wara warayu sikki. I gono xa ti ay. Ken na ngana wara, an da sagandi, a ɲilla walla, an da sagandi, a ɲilla walla. Aha, warawin cikki timme, xa i ke di suko, dome ta, waray bane noxo ɲa. I gonu kun tira wa sagandini, hono xa kiranta sagandini, i tina ke ɲa tirinka. I na ke ɲa tirindi aljawab. Wona tana ngani jaabe ŋa axi, an ke si won jaabinden kana, o da mama, an ga da digan ciru benu ko, nan to xibaru ŋa gemman, Allah da o hilli ŋanda, o da Allah ɲaga yelli, Allah ga no dan xanu. Yelli Allah ga no dan xanu, no da xa su xanu. Na o su taxundi me xa nano Allah hinni. Sere gana sere xanu ti Allah. Yaxu he a ga xa naxa, nabure he, a man pasi, a man londi goliɲanka. Debugume he, an ga tini a din ku taxura debenni. A man ku nanu, pakkillemme he, an da xanu ti Allah. Xumbane, xumbane, benu gana me xanu ti Allah, tugaro hana be gi maxa alqiyama xumbane, sama tige, fotte be ga kosini, kunta kosini. I ni kun mulli ŋalla arjanna siran mullu ɲa yelli arnorono. O jullew. Nga hay sikkandi be ko nan yaxare ke haramina maxa. Tahrumu alayka ya ayyuha sailu illa ba'da zawjin. Yaxare ke an daraga nan yaxare ke rondi. Maro yigo tana gana yexi. Ken gana xollonta xa yimmendi birebe. Ken bire an ga munda, an na kata wutu. لأنك بنفسك قلت أنك طلقتها ثلاثة. خلاص، ما فيه كلام. Bon, an ɲimme tanda wara warayu sikki. Qur'ana ken xadi sere gana yaxare ŋara warayu sikki. An taxa tella na wutu ma yi wota na wutuwa. Har ken xay fo ken na lota ya de. Ken na lota yi an kiɲayi. Ken na xollonta xa yimmendi. Ken dimma keta kina xase kena kata wutu i ga hinna memun. Har ken xa maxa ɲa politique ya de. Nanti xo an da kaman nam he, i go, an cere ke, a ga di kagu ɲaxare be wara, a nimisi day, ha, a nimisi day, xa ɲana gammo, a da wara wara yo sikkiya. Sibo, a ga ɲa kundu, kasi i ken daga yaxare ke mundu, i na ɲa xoy haju ŋa yaxare ke, i na mundu, i ga na rondu, i ga na kiɲayi, i na wara. Sariya ŋa na tulu he ki, ke yaxu bakka. I na ke yaxili nikahu li muhallili, qallu jabi no ɲa rahimahullah, walaw ma'a niyati imsakiha. Hara gana kama ngana ŋanniya, nanti n ba yaxare ke yaxini, kudo n ka palle ma ke yakke ɲani, A da wara ta sikko, a ni misida yi, n bagala ha wutuwa, kudo an na murati ken maxa, na n ga na ro ta yi bane na wara, kudo a na kata wutu, xallu jabi hara ga na ga da ŋanniya, nanti ha, i ha wutu ken xanne ya kamma, xa ga na gemi sahaba yi, i nta walla de, hari ken ya ko genta sahana. Iyo, ken bire ke ta, an ni me tan na wara tanu si ke ta, axi, diga men kara. Arisalangu men deren ga rahimahullah, arisalangu men di, wa talaqu salasi. Warayun cikki, fi kalimatin wahida, ni ro digan banen noxo, bid'atun, bid'a ne. Ko an nan gemi ko be kun nan bagara ko, bid'a ɲani ke. Wa yalzamu in waqa. Xa bakiya ke maxa de, a ga na dabari su, waray ku sikki ɲana. A ga xo sere ga na yaxare ŋa na i ni su noxon. I ni su na yaxare ŋa na i ni su noxon, nta kabande ɲa. Lakin nahnu li malikiyuna, wala ndeke sahana. Yo, ken me ɲa hay ke, nanti yaxare na ŋa ni, i da ŋa ra, waro sikki. Nan kusa ko kalima banen noxondi, sunna ŋa ra ni moxo heti ke, sunna ŋa ra ni moxo, an na yaxare ŋa la kabane, ke xa ŋa na walla, amma xa ɲa ga farla di, an na walla nan ceno. A ga na seno birebe, maxa an ta kiɲena i kence na gudi de. A ga na seno ta, an na wara. Kudo idda moxo na je wada. Xa ŋa na gusa wara, wara yu sikki an da kota bane. An da bidiya ɲa da bari xa wara ke ta na de. Alla nta ke yaxare wutu, i fo an ɲaxi sere tanayi, ken na njofay, ken na ra wara, an na kata wutu wa su'alu sabi. Ke si wo ɲerundi a yaxare go, a ti taxalla ɲaxare go ani maxa di bitta di toɲa. Groupe yogo ani maxa, yaxarin duru ga groupe keni. Ande mugu de, masha Allah, la quwwata illa billah. I ga yaxundi ga mun konno groupe keni kuwa. Xibare be ga n xa wurunu i go di yakke naxa. Ande mugu de, keta Allah ko sa kiti, i ke wo joyo go sanki. Bo inta munda digan xanne mugu groupe ke ga mokori, digan xanne kun kempe groupe ke ay. I ke wo jo ɲan canki maxa. I ke taxalle ɲaxa da ke wo jo mundu ade ma ga kitta. Ra terengandi gida ɲigo ŋa fayde mi kina ga terenga. Awa tere honta baki kina ka mani kina xilliyata nantini kina ni sumundi a bokunda rokundu. Ke xare ken tuwan taxiya, binne tun taxiya, xulle tun taxiya, gille a depi mana ha hoy. I da suxana batima bane yay, ondu wida, i do kompo mundi ɲa hayne, i do ke xare na ɲime kamma i mama xongale. I di gongon gata, i di gongon gati kina xay. Téléphone ɲa na di kinana. Ma ti soro sikkiyana, batima keyba, ya armanu ku hilli, kumpa ju gana kinay, i na ko ni mera. Xa kenya ni kina hilli ko, a kina gani. Al jawab. O na ti yaxare ke dangani jabe ŋa. Haqiqatan, a garan ku, yaxaru kuran kun cittin dambu. Ko gana ko ana ga torno xa maɲa de. Na sitti muɲi. Nanti xana me xaranŋundi yaxun ŋa. Koni yaxun beti e haybe hiya. Ya Allah. A maɲa, xa ma xanŋundi. Xa gana luwalla ga sitti key moxo moxo nanti digan xanne maxa bogu a bakka. Har digan xanne ga ma bogu. Yaxare gora wa terengandini kinay. Kun digan dambu ke tawo, wandi yigo sunta ke mukku, wandi yaxare laqqen ŋa, an ga nta ho simmana. Xa kundo ku yigu tuwo. Xa problème su ga yaxaru ko, problème su go da ga daga ke ay. Xa kumpay higa be ɲaana, ani xa da jamanen kara. Xa da kan kara, xa da jamanen kara, xa nta tuma hiɲa, xa kumpa sangantan gonnowa. Yogonu wa xari xa kunna tewnuwa. Ndeyra men cidini, manne dangini igu ŋa birebe, ani sidi. Gana taxu bisi noxondi, a kala ke moxon cire ɲa hay, a kala ke gemunde, xa na musa ti wa kala moxo la gana gemundi, xoy gani kitte ke wutu, igo nanon bayi, ar xo ani wari. Xa wa hi gabe gabe ga ɲaana, a xa nti wuretu. Xa dan ku sittin dambu ko. O maxa kon sayi kuy. Sitti ke digame ɲa ma garanti a bakka. Sere be ga na lahi an na yaxu moxo ɲa tu an ga tikkiti an kinay moxo be. Xa da taga yaxarun ŋutu ma frère. Xa da taga yaxarun tirindi. Ne ga ɲaxu ganni. Kunna ko kallu ngoran mano. Gida ɲaxu i tirindi. I nan tonŋu yaxun moxo, xa na sitti ŋuyi, yaxarun nan digamu kendi, an na ke ɲaana kunduwa, an na bakka kunduwa yi, a xa yimme na fayita. Golle heti. Golle heti ya mene, ɲa ha ko nan da ko. Ali Umaru Ture arna hinne. Yaxuni sutura hi ɲa, o kuda ke ɲa haybe hinŋa. Amma moxo ŋari, ke ya hay mene. Yo, kebe ga munonde keyi, xa dan ke sittin xibaare, Yaxaru be nu digan xannun ga sankini, a na ga wo jobe geyni kati tunuŋen ŋa, a na xusa sanki. Walla yaxaru be nu, i ga taxunu, na du vidéo, vidéo bure, na du filimu, filimu bure, na du photo, photo bure, a na daga sanki maxa do duna noxon ŋa. Nda wari, ke su kite kurullahi, a yan pasu astaghfirullahi. Sariya no kaba ke ya. An ga na kebe ko nanti ke yaxare, a da ŋo jolla ga da sanki. Ken xa kabande an, Alla do kaba, o maxa hiburun sanki. Yo, an ga dangi na da wa konte kite ke. Ngere simma an ken dangi nan tan xibare ke, saxundi saxura hina ba. Manki na ke ma ke ɲa hohoy. Ngere simma ko an pay ke ɲa ko no ko nan dangi na da ɲa bone ɲa maxa. Ngere simma an dangi na da nge xibare hina. Igo na tu nanti yaqqen digan xannen canki do dunayi. A ga yaxu ɲa moxon ko no. A da igo ndor no a de. A ga ke ɲa woni saxura hina ba. Ken biro na kasu digamu nan kina do. Yaxare ke xa ga ragana, a ga ragana, na ga tele ho. Ko na tuma a ga na ke ɲa ne butu murado ɲa. Nta tu. Wa su'alu thaminu, ke su wo segundi ɲa hayere. Al yatime, a do gigire. Mani ga différence na kuno. Al yatime ni tere be ha baga kara. Gigire, soninkan xanne kenne be ma ga kara. En tout cas, ku kumbange ngeda tukundo. Al yatime, sere be ha baga na kara. Gigire, sere be, masha Allah, wala quwwata illa billahi, a ma ga na kara. Yo, wagin ke, kenni sere be ga mi ha ba wariya. Al yatime la waɲini, me bi ɲa la waɲini me, a sare ha be ɲondi, ha be nga na kara, katta ga barahini, a toxo ɲani al yatime. Ndema walla kitaben di, Hayatul Hayawan, lil Imamu Dimuri, rahimahullah, nanti sorondi al yatime soron karanga, sere be ha baga fatiyan. Gundu honun kumbange, ku nanu kudo dabanu kudagana, kunga daba be ma ga na fati, ken ɲa toxoni al yatime. Kampinton kundi, kampinte be ma da ha baga fati, ken ɲa toxoni al yatime. Wa su'alu tasi'u, ke su wo kabundin bayi, bendati yaqqen na ngani an ga ma sabari, an daga kota ndatu. Keni warande ɲa ma. Al jawabu, jabe nga warande he. Ba ma warande. Lam yutalliq wa innama haddada. A da gongo ɲa soxo, a da jaga sedi ɲa soxondi. A ma warande. Warande heti ke. Xa, i go maxa wa kumenun konno yaxaren da. Alla wa yaxaren gongono gongo xote. A na amma wara, amma kati waranden toxo. Amma sabari, ha? An daga moxo, an ta moxo tay. Walla ma honu ga ti yaxaren da ngani. An ga na tante ke yaxare ya muku, an de ne ke ya muku. An pay daga na sa, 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 sa. Ɲa honin kanga, kebe ga linginda a ya ɲana, a ga lingandan taxunu ke ya di, a ga ma lingandan taxunu ke ya di, amman tampata ke yaxare. Wallahi, ke ga bi ga kuna, bone wan xorno. A ha ke maxa xoy le yaxare ke wara keta, yaxare ke duna bono, ala xara bono. Kudi ganda mu maɲa. Alla wa yaxare ngongono na diga manda. A na makiɲe waranden, waranden ken na lima, dernière position wo ɲayi. Hinu lagaru. Surtout an ga na ke digame ko an ɲaxen da ko xa gajampana, kusanti. An da pikir la so da nga. Hari ganda hari lingowa. Yaxare ke do ke digame kalla. Walla an ga na ko a tey nunjondi. Haradi tey neganda mey de. A da n ke ɲa hayi mey. Xa an ga na ke digame ko a tey nenjondi, tey nenda ke mugu. An ga ko nada, nan tamma sabari. Daga kotan danga. An da mara halla ɲaxe. Sehe ke mara ga na di tey ne ke hayi mey. An kusaro, an ŋalaxi, nan safandi a da. Gambe ngo nati nan pasa nada. Manga keme digame konno. An da labolla noxo. An da bada, bada, bada hammi kinai. Kuyeti golluwa. O maxa ku kahu o digamen. Walla ngama, kangama kere baruju, honne honne nan ŋalla. Illa ngana karanga o do karna, a ɲa humbo gundewiya. Sere maxa jawo. Tongu, jabal lagare ɲalli, nabure ngabo, yaxunne wo, yaxare ngabo, xa kendi moxo su. Korna hinun daga moxonto. Wa su'alul asir, ke su wa tamundin pay, a do lagare. Fajirin jalle. I ga arajo n cehendini i misiden noxondi. I na cehendini hane a di fajirin kare. Na arajo n cehendi. Awa, arabu kuna xara, ngana mo kati birenu. Ino kuyi me fatawa ke ray. Wallo muhadara yego. Wallo ga demi Rahmanu duron xaranga. I na ro arajo nga. I na sehendi fajirin kane honne. Kudo soron na ŋulli. Bo soro ɲaga de be kuta kenni. E gonta maɲa, e gonti fonday. E jina kenya ya gemun. Aljawab, o na ti axe ke ŋa ni jaabe. Jaabe ŋa ni kebe. Masha Allah, la quwwata illa billah. A ga na ga nta dabidun kon torono. Wara wacini basuntay. Bo kiyene xo, na soro ɲa wulli. Wara wa kerono ayandi, wa ta'awanu ala albirri wattaqwa. Korna me dema Allah kannen do Allah mbatten kamma. Ke hay xo xa ga da soro ɲa dema ingiri fajirin na maxa salliya. Basuntay. Arajo kena sehe. Walla yogonu yimme na kawandiro killunŋa. A ga na ga nta soron torono, basu suntay. Kinda ta wi torono, xa maxa rajon ci hendi. Xa da ɲa kudo xani ya dema, ingiri illi salli, a sagey torono, xa maxa dabari. Mani foni ŋa ti xa ma dabari, parce que arajo ke xa ga sehendeni haqqati kebe, gillemma wajabi ya ken paqqati koy. O fajiri makki ɲawo. Ma kundu heti. Fillandi, xa ga da salle ke xiri, sa suffit. Sere be ga ri, marhaba. Sere be ga ma ri, marhaba. A xibaare ŋa do Allah naxa. Sikkandi, masha Allah, wala quwwata illa billahi. Ama aw addi anta xa kamma diya kuyay, nanti forcé ma hadama ŋalli salli. Ay. Ma famo. Warabiyan, naxatandi, ŋa ti ga na i ga soron torono, xa maxa xa rajon jehendi. Soro yogonu, anta wasini, soro yogonu wa ɲini kanu kudi, subahan salle ma wajabiya. Xa nda rajon lagandi leri, salli xillen kane. Leri nu hilli, no, leri, salli xillen kane. Soro xa wa saxa kanu kudi, ama wajabiya li salli jama kedi. Watte sabuda, xirisaxu sabuda, lojuru sabuda. Kun kama nun ken xomba ga bono, i ga darni miside. Ke sabuda ŋa ni, i ga ti xa na wara, xa da wara. A do sabu tummundi, amma xa fitna xana xa. Ama jare. An ke ŋa soro ŋa wanne ni kudo ingiri li salli. A ga ɲa na fitna ma ɲayi. Anta mulli ŋalla. A ga na xembe salli xille ke. Sere be ga da alhamdulillah. Sere be ga ma da alhamdulillah. An basangun dona malay, ma ga ɲa soxi may, walla ma ga ɲa gajam may, misiden dunkonun naxa. Misiden dunkonun naxa nan xawa, an xawa i ga na gaja, i ndari misiden ŋa tan, gajangen na hante a ɲeme. O maxa ille sabu ɲana, sabu be ga misiden callarun duru ŋalla me. Allah ga no yemundi sahabay. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم العافية.